Yantaṃ tathāgatānamanuppadinnato, vinissare tathūpapātathīrato, nayaṃ buddhe ñāṇasamudāgocaraṃ, tathāya tiññāyassa taṃ paṇāma vo. Bho pattadesanaṃ ñeyyassa hi, karota mayhaṃ dullabhago, yato ño hotu lokautto, yaṃ pattanaṃ accampattaṃ tvaṃ kho teyya desanāro jiko. Taṃ padaṃ tassa navaraṃ ရောက်စေ ရတနာဂရ နတ်ရွှေဝယ် သိမ်မွေ့သော ဉာဏ်စက္ခု ဖြင့် ကြည့်ရှု ဆုံးဖြတ် သုံးသပ်တော်မူ ပေထသော သတ္ထု သတ္တာ ဒေဝမနုဿာနံ ဂုဏ်တော် သန်းတို့ မွန်းရန် ဘဝ လွှမ်းခြုံ တတ်သား သကြားစိနော် စိတ်နေကျော်၏ တရေရတော ရွှေတောင် လုံးလျော မြတ်ကိုယ်တော်မှ ပပါ ညောင်တော် ခြောက်သွယ် ပန်းနွယ် ပန်းညွန့်တို့သည် သမန္တတော ဒေသဝန်းကျင် လန်းစပ် ရပ်ဒေသ ဆယ်မျက်နှာတို့သို့ ဝိနိစ္စရေ စက္ကဝဠ လုံးခန့် အထက်ဆန္ဒ ပြေလျက် အဆက်တည်း ရှိခိုး ၍ ကိုးပြု ထွက်ကြတော်မူကြကုန်၏ Nayaṃ buddhe တရားသာဂရ နာမချီးကျူး မည်သူလည်း ရှိပေထသော ñāṇasamuddagocarā ဉာဏသာဂရ ကုန်းလျံ ဘာသာ သဗ္ဗညုတဉာဏ် တော်၏ gocarakaṃ မှသာ ကျက်စားရာလည်း ဖြစ်ပေထသော taṃ paṭṭhānaṃ ထို ပဋ္ဌာန်း တွင်ကော အဘိဓမ္မာတရားတော်ကို thatthāyassa စက္ကဝံမင်းများ မင်းတရား၏ ပတ္တမြား ရတနာ ကဲ့ပမာလျှင် ရောင်ဝါရှိန်လျက် သရဓာတ်ဖြင့် ၎င်း paññāyassa ဓမ္မသတ္တိ ချက်တိုင်းထိအောင် အသိဖန်မျိုး ဉာဏ်ရည်မျိုးဖြင့် ၎င်း paṇāma ပီပြင်ပြသ ရွတ်ပွားကြပါစို့။ Paṇāma အနန္တနယ သမန္တာ ခေါ်မှန်း မြတ်ပဋ္ဌာန်းကို လန်းဆန်းစည်ပျာ် ကြည်သဒ္ဒါဖြင့် ပြည့်မတာညွှန်ထားကြ ၍ ဗောဓိဉာဏ် ရင်သန်ထွားလောက် ရွတ်ပွား သရေလဲကြပါကုန်စို့။ Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti hetu, hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupacchedapaccayo. Ārammaṇapaccayoti rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapacchedapaccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapacchedapaccayo. Gandhāyatana viññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaseva viññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanakāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatana saddāyatana gandhāyatana rasāyatana phoṭṭhabbāyatana manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccamanānaṃ paccamanānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā paccamanānaṃ paccamanānaṃ byākarānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā paccamanānaṃ paccamanānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ kusaladhammaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākaraṇaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ byākaraṇadhammaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākaraṇaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ byākatadhammaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ abyākatadhammaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Tamanantarapaccayoti cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ kusaladhammaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ kusaladhammaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākaraṇaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ akusaladhammaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ akusaladhammaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākaraṇaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ byākatadhammaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākaraṇaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ byākatadhammaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ abyākatadhammaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantiṃ nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūta upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kālena sahajātapaccayena paccayo, kiñci kālena sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti cattāro khandhā, arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo, oghatiṇṇaṃ nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti cattāro khandhā, arūpino aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññanissayapaccayena paccayo. Oghatiṇṇaṃ nāmarūpaṃ aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūta upādārūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyānaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyānaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyānaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyānaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyānaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti purimaṃ kusalā dhammā paccappannā paccappannā kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimaṃ kusalā dhammā paccappannā paccappannā akusalānaṃ dhammānaṃ kiñci upanissayapaccayena paccayo. Purimaṃ kusalā dhammā paccappannā paccappannā abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimaṃ akusalā dhammā paccappannā paccappannā akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimaṃ akusalā dhammā paccappannā paccappannā kusalānaṃ dhammānaṃ kiñci upanissayapaccayena paccayo. Purimaṃ akusalā dhammā paccappannā paccappannā abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimaṃ abyākatā dhammā paccappannā paccappannā abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimaṃ abyākatā dhammā paccappannā paccappannā kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimaṃ abyākatā dhammā paccappannā paccappannā akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Uthubhojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyānaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyānaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Civahāyatanaṃ civaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sadāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñcikāle purejātapaccayena paccayo. Kiñcikāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti purimapurima kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimapurima akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimapurima kilesābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kilesābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattharūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti jhāne kāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayo hoti, maggāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapasayena paccayo. Sampayuttapaccayo hoti, cattāro khandhā arūpino aññamañña sampayuttapasayena paccayo. Vippayuttapaccayo hoti, rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapasayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapasayena paccayo. Atthipaccayo hoti, cattāro khandhā arūpino aññamañña atthipasayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamañña atthipasayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamañña atthipasayena paccayo. Cittacittikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipasayena paccayo. Mahābhūta uppāda rūpānaṃ atthipasayena paccayo. Cakkhāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipasayena paccayo. Sotāyatana sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipasayena paccayo. Ghānāyatana ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipasayena paccayo. Jivhāyatana jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipasayena paccayo. Kāyāyatana kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipasayena paccayo. Rūpāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipasayena paccayo. Saddāyatana sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipasayena paccayo. Gandhāyatana ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipasayena paccayo. Rasāyatana jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipasayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatana kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipasayena paccayo. Rūpāyatana saddāyatana gandhāyatana rasāyatana phoṭṭhabbāyatana manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipasayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ disāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuttati, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipasayena paccayo. Natthipaccayo hoti, samanantaraṇirodhacittacittikā dhammā uppannānaṃ cittacittatikānaṃ dhammānaṃ natthipasayena paccayo. Vigatapaccayo hoti, samanantaravigatacittakā dhammā paṭuppannānaṃ cittacittikānaṃ dhammānaṃ vigatapasayena paccayo. Avigatapaccayo hoti, cattāro khandhā arūpino aññamañña avigatapasayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamañña avigatapasayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamañña avigatapasayena paccayo. Cittacittikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapasayena paccayo. Mahābhūta uppāda rūpānaṃ avigatapasayena paccayo. Cakkhāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapasayena paccayo. Sotāyatana sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapasayena paccayo. Ghānāyatana ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapasayena paccayo. Jivhāyatana jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapasayena paccayo. Kāyāyatane kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissadhammaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatane cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissadhammaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatane sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissadhammaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatane ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissadhammaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatane jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissadhammaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatane kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissadhammaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatane saddāyatane gandhāyatane rasāyatane phoṭṭhabbāyatane manodhātuyā taṃsampayuttakānissadhammaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca soviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca soviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānissadhammaṃ avigatapaccayena paccayo. Paccayaniṭṭhito, niṭṭhito. Yathā rakkhesu gordhanā surājāno dadevimam, rājā rakkhatu dhammena attano vā paccaṃ paccaṃ. Gordhanā sijjatidha siṅghanāgā, မင်းလှသဖွယ် လင်းယုန် ကြွယ်ကျကုန်သော သူရဇာနော မဟာသမတ ဗုဒ္ဓလောင်းလျာ စဖျားသည့် နရသနေ ကောင်းမြတ်သော မင်းတို့သည် dhammena မင်းကျင့် တရား 7 ပါးစုံလင် မင်းမြတ်တို့ ကျင့်စဉ်ဖြင့် paccaṃ တိုင်းသား ပြည်သူ ရှင်လူများကို rakkhesu yathā မိဘသဖွယ် မေတ္တာကြွယ်လျက် အမှန်တကယ် စောင့်ရှောက်ကြသကဲ့သို့ tadeva ထို မဟာသမတ ဗုဒ္ဓလောင်းလျာ စဖျားသည့် နရသနေ ရှေးရှေးသော မင်းမြတ်တို့အတူသာလျှင် rājā ပြည်ထောင်စုသား သားချင်းများနှင့် တိုင်းသားပြည်သူ များ ရှင်လူ ဤလူထုကို အုပ်ချုပ်သော မင်းသည် dhammena မင်းကျင့် တရား 7 ပါးစုံလင် မင်းမြတ်တို့ ကျင့်စဉ်ဖြင့် attano မိမိ paccaṃ ရေးဝ ချစ်လှစွာသော သမီးသားကဲ့သို့ rakkhesu စားဝတ်နေရေး အခြေအနေပေးအောင် ရှင်မေတ္တာ ကရုဏာဖြင့် ရှုခါမသွေ ချီးမြှောက် စောင့်ရှောက်နိုင်ပါစေသတည်း။